В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM туршлив ххаварахва Дарбантлив туршлив мукьва ва урчӀва, Хасавюртлив туршва ва цащатӀай зун саламращал Дагъусттаннал хабар дутӀисса информациял программа дачин дурну брана Оксана Султанова, режиссёрнал пультра чӀябур Светлана СеидхӀусайнова. Цалкудану мюрбу муния. Дагъусттан Республикал БакӀчи Сергей Меликовлу Дагъусттанлув турен уьвччаву дунни 2024 ккушинал 5-лу дансса объекттир дахлу чӀурду булун. МахӀачкъалалал Къум майданнив тӀайла буккунни апӀарал вахт дутӀисса акция. Дуниялул хабарду. Уттивайннай ва цайминнай гьартарзану бусанну. Дагъусттан Республикал БакӀчи Сергей Меликовлу Дагъусттанлув турен уьвччаву дунни 2024 ккушинал 5-лу дансса объекттир дахлу чӀурду булун. «Формирование комфортной городской среды» тӀисса федерал проектран бувну ва «Жильё и городская среда» тӀисса миллатирттал проектран бувну цӀулаган дурсса чӀярусса объектру. Ялун чӀилмуршинал цуми объектру цӀулаган дантӀиссарив Дагъусттаннал агьалинал дурчӀин аркинссар, тӀий чичлай ур Меликов цала Telegram-каналдани. Республикал БакӀчинал дакӀнин бувтунни чӀурду булун бюхъантӀишиври 150-хъул объекттир дахлу. Цумацагу Дагъусттанлув тураща бюхъантӀиссар 05.gorsreda.ru тӀисса сайтрайхчин цанна ххуй дирзусса объектрахлу чӀу булун. ЧӀурду булун аркинссар апрельданул зувиднинин. МахӀачкъалалул Къум майданнив тӀайла буккунни апӀарал вахт датӀисса акция. Му хас бувну бур бутталган 19-сса Хъун-дяъвилув ххувхьуну 79 шин шаврин. Акциялув гьурттухьунни Дагъусттан Республикал хӀукуматрал ва Халкьуннал Мажлисрал вакилтал, жамятрал ишкаккулт, жагьилтурал сакиншиннарду, ТОС-рал кьукьри, 100 000-хъул инсантал. Гьурттучийтурал кьукьри майданналлай Ленинул комсомолданул Покровун лавгунни, мийлавсуннай бия Хъун-дяъвилул гьурттучийтурал суратру. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председатель ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовлу ва цайми гьурттучийтурал тӀутӀалщал кӀарду бивхьунни аралийчунал гьайкӀаллану чӀа ва 1 дакьикьалийсса пахъбагьаву дунни. Монументра чӀа бивхьуну биял лайхъсса къарал ва аралий оркестррул музыка бувцуну бия. Дагъусттан Республикал хӀукуматрал председатель ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовлу кайлувшиннаралу тӀайла дурккунни республикалул аралий къуллугъ буллан буцаврил комиссиялул заседания. Мив гьурттухьунни Кьиблалул аралий округрал командующийнал буржубиттур буллалисса Владимир Кочетников, Дагъусттан Республикалул прокурор Виктор Эпп, Дагъусттан Республикалул виваллил иширтталсса байсса министр ГӀабдурашид МахӀаммадов, гужирдал ведомствардал вакилтал, биттурбай властрал органнал вакилтал ва муниципал сакиншиннардал кайлувчийтал. Совещаниялий ххал бивхьунни 2024 ккушинал апрель-июндалий аралий къуллугъ буллан жагьилтал буцаврин ва хасса аралий операциялув къуллугъ булланиминнал багьу-бизулучулу хасса чӀарав бацӀаву даврин багьайсса масаларду. ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовлул бувсунни республикалул бакӀдувхьуми хӀадур хъанай бивкӀшиври Дагъусттан Республикалул военкоматращал цачӀуну призыврал кампания 5-лу дан. ХӀадуршинна дия цил багьайкунсса аралий къуллугъ буллан жагьилтал буцавугу най дурцукун чӀавсса диял дакъашивуртту ялун къаличлай, увкунни Дагъусттан Республикалул премьер-министрнал. Дагъусттан Республикалул премьер-министр ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовлу кайлувшиннаралу тӀайла дурккусса сакиншиннарал комитетрал заседаниялий гьазбунни 2024 ккушинал Дагъусттаннай 24 илчинсса яттил ва кьацрал арасатнал выставка тӀайла дуккаврин багьайсса масаларду. Заседаниялий гьурттухьунни республикалул вице-премьер Нариман ГӀабдулмуталимов, Дагъусттан Республикалул чарвалил хозяйстволул министр Мухтарбий Аджеков, хъулухъчинал университетрал ректор Зайдин Джамбулатов, биттурбай властрал органнал цаппарасса кайлувчийтал ва видео дяхӀяврил кьайдалий микку гьурттухьунни «Национальный союз овцеводов» тӀисса сакиншиннарал директор Михаил Егоров. ГӀабдулмуслим ГӀабдулмуслимовлул чӀурчӀав дунни ларгсса 2023 ккушиналгу мукуннасса выставка ларайсса даражалий тӀайла дуркшиври ва гьашинугу майрал 23-нния 25-ннинин Каспийскалий «Анжи-Ареналий» тӀайла дуккан-ккаккан дурну душиври. Выставкалий гьурттӀухьунсса аьрзарду буллунни Аьрасатнал 18 регионнаясса 56 лугӀи баврил хозяйствардал. Микку ккаккан бантӀиссар ахалтекинский журул дучри ва варантугу. Выставкалин бучӀан бюхъантӀиссар цумацагу ччисса инсантураща. Лайксса шинал мероприятиялий гьурттӀухьуссия 16 азарахъул инсанта. Абдулмуслим Абдулмуслимовлул властрал органнал кайлул чийтулаг тавакъкъур бунни Аьрасатнал выставка хъинну лараясса даражалийсса тӀайла дуккан шартӀрущаллу дан. Хасну хъамал луран Дагъусттаннал агьалийнал хъамал ххирашивгу гьисавравун лавсуну. Хъунмур къулагъастиган аьркинссар Дагъусттаннал халкьуннал касму-санатру ккаккан даврихъ ва жула республикалул ляличӀившив ккаккан даврихъ, увкунни премьер-министрнал. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Завр Аскандеровлул кайлувшиннаралу тӀайла бувккунни 8-ччиммур созыврал 22-ччиммур сессия. Микку ххал бивгьунни 22 масъала. Цалчин дурккун кьамул дунни цаппарасса законнал проектру. Хасса аьралий операциялул гьурттӀу хъанахъи миннансса хӀаллихшиннарду кьутӀирдан бувну къуллугъ буллани миннангу дагьлай душив законнал проект, транспортрал инфраструктуралул объектирдай агьалий бавтӀусса мероприятияру тӀайла дуккаврил чӀун тасдикь дуллалисса законнал проект ва мукунна цаймигу законнал проектру. Сессиялий депутаттурал бувчӀунни мировой судьяталгу. 2023 шинал дурсса даврил хӀасиллу дунни Дагъусттан Республикалийсса инсантурал ихтияр дуруччаврил уполномоченный Жамал Алиевлул. ХӀукуматрал сятрай Дагъусттан Республикалул цӀуллу сагъшив дуруччаврил министр Татьяна Беляевал бувсунни республикалул агьалийнал цӀуллу сагъшив дуруччаврил тагьар хьхьичӀуннай дан цукунсса давурттӀу дуллайбуссарив. МахӀачкъалалий Дагъусттаннал шяравалу тӀисса музейраву апрельданул 26-хьунни тӀитӀинтӀиссар «Нити» тӀисса цӀанилусса суратирдал выставка. Му проектщаллу дуллалиссар культуралул чулухъасса сиптардал чӀарав бацӀаврил Президентнал фондрал кумаграйну. Проектрав ишла бувссар кӀия автортурал Родион Исмаиловлул ва Шамил АхӀмадуллаевлул пикрирду. Суратрищул бивссар республикалул цинардагу районнайн вариршуссар шяравалал инсантурал суратру ва абурсса тӀабиатрал суратру. «Нити» тӀисса проектравун духлахиссар суратирдал выставка, миллатирдал яннардай накьишру дишаврил мастер-классру, миллатирдал дянивсса арарду хьхьичӀунмай баврин хас бувсса куркӀи столлу ва ккаккан дантӀиссар проектрал автор Родион Исмаиловлул ларсусса Дагъусттаннаясса документальное кино. Выставка тӀитӀаврин хас дурсса мероприятиялий Дагъусттан Республикалул лайкьхьусса художник Аладин Гьаруновлул бусантӀиссар Дагъусттаннал аьдат-ибадирддая ва тӀайла буккантӀиссар регионналул аламатшивурттӀу ккаккан дуллалисса суратирдал мастер-класс. Му бакъассагу тӀайла дуккантӀиссар Дагъусттаннал музыкалул концерт ва ккаккан дантӀиссар «Планета Дагестан» тӀисса кино. Дагъусттанная гъинттӀул тӀитӀинтӀийбур 226 гӀурчӀал лагерьду, 22903 бансса. Му баян бунни тӀайланнасса эфирдану Дагъусттан Республикалул кӀулшив дулаврил министр Ягья Бучаевлул. Мигу хъанайбур 26 стационарныйсса ва 200 школардацӀун бавхӀусса лагерьду. Бигьалаган тӀайла буккантӀиссар 686 цайми регионнаясса СВО-рал гьурттӀу чийтурал гӀурчӀру, Запорожскадал областраясса бучӀантӀийбур 650 гӀурчӀру. Дагъусттаннай вашинал 20 процентрал чӀарахьунтӀийбур къалпуз хунну бувхӀусса аьршив. Ми бугьантӀиссар сайки 9000 гектар аьршарай. 2023 шинал дартӀуссар 228 000 тонна къарпузрал ва хуннал. Мигу хъанахъиссар 2022 шиналниял 20 процентрал ххисса. Шяраваллил хозяйствалул министерствалул бусаврин бувну, 23 шинал бакӀлахъия дартӀун дур сайки 1000 гектар аьршарай. Мигу хъанай дур ца гектарданай 299 центнер хӀисаврай. Ккуллал районналаясса спортрал мастер Зураб ХӀажиевлул Орёлдани тӀайла дурккусса Аьрасатнал армрестлинграл, яни кадишаврил чемпионатрай цалла гужрал категориялув мусилмидал лавсунни ва Аьрасатнал чемпион хьунни му спортраву. Чемпионатрав гьурттӀу хьунни 60 регионналаясса 400 спортсментал. Барча уллайбур Зураб лайкьсса хувшаврищал. Мунал хувшаву, мунал хасиятрал цӀакьшивур хӀасилну хъанахъисса. Жу бусарду цӀусса хабарду. ТӀивичӀи дишир хъиривсса передача.